Nugui mankada o mangpili tei norok nugui mankada o viral mangpili no. Norok boda sei rok bai warjagui anti rabies ni vaccine rok ba tika rok rwjagye tong. Jodi no norok ni bisingo kebo khoroksachuk sei bai warjagui anti rabies ni vaccine ba tika rwjagye tongkha kai norok ni bagui ang mangpili tubi phaikya. Norok je video ni screen o je chwla no nugui tongo o chwla sei bai warjakmani pore sei hai byabohar khaiui borok rok no warna naimani mangpili tabuk social media o viral wngjak. Tai saimangka o chwla sei warjakmani matro 18 ghonta ni bisingo ni se bini sago sei ni tongmung ba sei hai ni byabohar nukjaka hinui bo tabuk koktoma rogo kasaui phaikya. Amoni bagui no je chung sei rok bai warjakha kai lerya karui tei obehela khaya karui 24 ghonta ni bisingo no anti rabies ni vaccine rok rwjakna nango. Haidike ang nog no sai khwnarwnai o chwla bahai sei warjakmani 24 ghonta kai swkang 18 ghonta ni bisingo no sei hai wngui tongkha sai khwnarwnai haidike norok naitongde ani video no paiasa. Je viral video nukha norok video ni screen o omo wngkha Uttar Pradesh Aligarh ni hinui chwng saimangkha. Je chwla khatiao thujak sei hai wngjak bini mung khe Ramkumar hinui chwng saimangkha. Saimangkha bono sei masa wari rwmani tei bo sei bai warjakmani pore bo bini kwsa jagao kaham khe sapon bai suka hinui bo saimangkha tai a sumaiyaguro kamini borok rokni kokni mote bo a kwsao moso gura bo phulinaka hinui saimangkha. Ulo bo horsa thumani pore hingke kaham kwrwngno tongo. Kintu bo je puro PS o thangani tika rwjaknani hinui tongmani jorao hingkano bini sago sei ni byabohar nukha bo sei hai swngkha tei bui rok no warnani naikha hinui koktoma rogo kasai phaikya. Ulo bono khatia kasakai khai tonikha tei norok nugui mankha na o mangpili. Hingka kai o mangpili nungmani pore hingke chwng joto no sotorko tongna nango je sei warjakha kai bwswk jora tui danger. Sei ni hote wngwu rabies ruk. Rabies ruk manjakha norok saimana borok thui sima thango. Tai omoni bagui no sei bai warjakha kai norok obehela ta khaya karui tati 24 ghonta ni bisingo no anti rabies ni vaccine ba tika rwjaknani nango. Kintu o chwla ni case o hingka 18 ghonta ni bisingo no rabies rokni ba sei hai ni lokhon nukjaka hinui doctor rok sai khwnarwkha. Karon sei ni sago sei kobor ba sei ni sago agini simi no rabies wngjak hingka kai mwtui hai case wngwu hinui doctor rok sai khwnarwkha. Hingka kai norok jodi no sei rok bai warjakha kai tati hospital o thangui anti rabies ni vaccine rwjaknani nadi. Tamoni hingke kami amchai tongnai borok rok belai no obehela khlaimani nukjago. Sei warjak hingkai vaccine rwjakya chwng agini tongmung chamung ni mote sei rok ni montro ba pathor kusubjago hinui khwnawo mailoma chao hinui khwnawo. Kintu hospital o thangui tika rok rwjakmani nugya. Amoni bagui no sei warjakha kai obehela ta tongdi joto sombhob 24 ghonta ni bisingo no tika rwjaknani nadi. Hingkai norok ani o video no jodi no chachakha kai like subscribe share khai di mutui hai tei kotal video rok manani bagui.